asé Naypyidaw maze Raciar loi mili zuli zibá de asé military training lor. Aijja dui tin din óiye, añí onorare torjoma gorí dilam, tokriban dui din óiye falla. Iín beci beci midiyattu uçí aiccé. Raciar loi Min Aung Hlaing loi de asé mili zuli Naypyidaw maze de asé noiya noiya teknolojir hátiyar ókkolore ni piya ókkol iín keéngorí iín bekkún cíkar duwa. Dehór onora video to asé de asé uçí aiccé, Facebook, Twitter no uçá fani. Te iín de asé Amerikaye deikké, Amerikare de asé matá uñtai diyé mani. Ki óiye de? Amerikare matá uñtai diyé mani. Te ebar e hóbor ziyán mui tuillám, lamaiyóm, yíanor maze lekédde, Bangladec edde Amerikaye mili zuli ítara uggúa military training luwa cúru goijjé, nam óiye de Tiger Lightning, íba aijja de asé cúru goijjé. Tarík óiye de Julair 19 tarík, 2021. Nizottú lekédde Bangladec edde Amerika mili zuliyóre dini decór military riya, ítara zibá Tiger Lightning 21, ibáre de asé Julair 19 taríkor din, goto hailla eriya. Julair 19 taríkor din íba cúru goijjé en hoódde. Te yá uin, mani ítara yó kanuni ítara cúru gorá cúru goijjé goto hailla giyói de 19 tarík Julai 2021 din. Yar baade ibár maze dini torfe military bóle Bangladec edde Amerika loi milai zulaiyóre 160 zonottún aró beci pawin goijjé buli zana giyé en hoódde. Te nizottú aró lekédde Dhaka cóoror maze asé de Amerikar ambassador torfottú goto hailla elan nama nelaiyé de héçe Bangladec edde Amerikaye military, mani dini torfe mili zuliyóre military zibá training loibó híba baade yó oinno oinno tat éçe oinno oinno mosola ókkol ó asé en hoódde. Oinno oinno mosola ókkol duniyar de asé aró oinno oinno de asé zorurotor mosola ókkol ó asé de, íin ó de asé ibár maze cámil asé buli zana giyé, uwe elan nama nelaiyé de yían hoiyé de riba. Te yar baade nizottú aró lekédde lejon zibá goríbo, military training zibá dibo híba bóle hásaton fahari elakar maze, fahari elakar maze de asé lorai goille héçe duk fa de, mani duk faile héçe de asé manúic índore keéngorí lama foribó, keéngorí dabai gorá foribó, endilla de asé, aró de asé bout dhoilla bodhoilla zin de asé ítarattú zorurot military ókkolottú, ín bekkín training ibár maze ítara dini dece miliyóre gorí zaibo, buijjó né, muhabiha. Ítara de asé íba gorí, zin zorurot eriya hín de asé gorí zaibo hoódde. Te yar baade nizottú aró lekédde, zibá ítara Tiger Lightning buli hoiyóre zibá nam diyóre de asé dini dece military training cúru goijjé. Ibá bóle 2017 maze cúru goijjíl. Amerika loi Bangladec loi miliyóre ibá 2017 maze bóle cúru goijjíl. Te mazottú COVID-19 biyaramor zoriya wa, corona virus solil de, COVID-19 biyaramor zoriya de asé ibá tiya gora felail. Te ibá amotto ya cúru goijjé de en hoódde wa. Te eçe aró beci lamba gorí leikké, zara Burmese fori zano, fori saile buzi fariba. Eddur lamba no zai mor báiyain. Mozmunan buzai di diri onorare ya. Ar bar hoi báiyain de buzo fán. Bangladec loi adde Amerika loiyóre mili zuliyóre ítara de asé uggúa military training ítara cúru goijjé. Ibá cúru goijjé de hoótte goto hailla 19 tarík Julai 2021 din ítara de asé ibá cúru goijjé. Yar baade ibá de asé hásaton fahari elakar maze de asé lorai goille de asé héçe military ókkole duk faile, gaili óile, moille, ín keéngorí ítara to lamaibo, mani zongolor training óibo deri. Ibá de asé ítara cúru goijjé en hoór. Te yían de asé Amerikat zibá embassy asé Bangladecot maze, Dhakar maze, ibár torfóttu elan nama nelaiyóre zanai diyé en hoódde. Bana zibá, ibá military training no, aró oinno oinno mosola yó héçe ítara military ttu zin zorurot de lage hín héçe training ókkol asé en hoódde. Yar baade duni dece milai zulaiyóre bóle 160 zonottún aró beci asé. Ibár maze training, ibár maze eriya. Toi ibá yar age 2017 maze bóle Bangladec loi de Amerika loiyóre goijjíl, gorí accíl, cúru goijjíl. Yíantu mazottú COVID-19 biyaramor zoriya de asé bon gorí felail de. Toi híba de asé ya aijja goto hailla abbar cúru goijjé en hoódde. Baitta maze duri mor báiyain. Te eçe hotá óilde hásaton COVID-19 giyói de aijja ho bosór óiye só. Ítara ibá zodi 2017 maze Amerika loi adde Bangladec loi cúru goijjé de endilla óile, mazottú ítara de asé Amerika Bangladecor maze aiyóre fakkai takkai aiyóre gel goi de de asé ítara ki hoiye Amerikaye? Mog bagir éçe uddúa ítara tinnúa de asé, Amerikar jeneral ókkol Mog bagir fúañti mili Arkanor maze zai fakká aiyóre, Amerika zaiyóre ítara juab di félai de, onoráre añí hóboror maze hoilam. Aró oinno oinno hóborot to oinno oinno báinde onoráre buzá dil de accíl. Te Amerika zaiyóre ítara ki juab diyé? Iín de asé añára larái farai iín gorí no faijjum éçe. Toi Rohingya ókkol, ítara tuáñrattú éçe de asé ziín zorurot ókkol lage, híin añára tuáñrare uáni iín di faijjum de. Héçe de asé iínor maze añára larái gorí no faijjum. Iín hoóñtte hoil de, Koksbazaror maze aiyóre, Amerikar de asé tinnúa round jeneral Mog bagir fúañti Arkanor maze zai gúri sai baade hoil de hotá. Toi yar baade óite ar honó hóbor no accíl. Yiántu zehón Min Aung Hlaing e de asé Raciar loi miliyóre Naypyidaw maze de asé, Ni Piyar de asé military training ókkol, legion ókkol cúru goijjé. Te yá abbar Amerikattú matá utai uiththé, baade yá abbar cúru goijjé, tóile buijjó né? Tóile ehón buzá foredde ki zano ni? Larái ibá tokriban age ze beci dhoóñr fosad óibo. Eçe mazóttu futbolor dóilla boinné di boide Bangladec. Bangladecóttu Cina Raciyar hotá fúna forer, Amerikar hotá fúna forer, saiya. Te fil óibo de ibá de asé tokriban Bangladec, de Arakan, hotá buijjó né? Te fil óibo de ibá de asé Bangladec. Endilla de buzá zar kiyólla Bangladec loi cúru goijjé. Enti Bangladece Cinare golaiyé, Raciyare golaiyé, dhoilla bodhoilla de asé, ba zítara cóco dóri aní de asé, relor rasta óite zedún decór torokkir mutallek hotábattá hoó, ham gorá fore, iín de asé Cina loi gorí zaibo. Raciya de asé, uraniumor de asé, factory kúille deikké onora bekkún ehón iín salu tokriban. Tóile éçe amottu Amerika goli de asé Bangladec loiyóre miliyóre military training der Dhakar maze, Chittagong faáror elakar maze. Iín Chittagong faáror elakar maze zolot óile Chittagong faáror elakar maze uottú video clip añí tulibo. BNA news malla só, baiththá ekkán 40 second ola ekkán video clip asé. Yíano só. Training cúru goijjé ítara. Iín Amerikar de Bangladece. Faári elakar maze training der de, buijjó né? Tóile ehón dehá zadde Bangladec mazóttu de asé futbolor dóilla óiye. Onti Raciya yé de Cina lati mari de asé Amerika félai diye, Amerika yé de, Amerika yé lati mari de asé Cina de Raciyare gulai félai der. Zen futbolor dóilla óiye Bangladec. Buzón né? Toi akérottú dehá zadde yiánor maze fully full sáñt de dibo óiye India. Buijjó né? Bangladec loi adde Amerika loi mili zuli zibá military training der cúru goijjé. Ibár maze fully full Indiyar sáñt asé. Hotá buijjó né? Kiyólla Indiya de Amerika iín tarar moksod de Cinare duñron. Buzón né? Raciyare eçe goil zone don Cinare duñron. Ar dhátu Amerika de asé Ukrainore théla diyóre, Raciyar maze aijja ho bosór óiye larái soler, zobordos maramari soler. Bon ówa ói nai, larái no tiyari. Amerikaye Ukrainore de asé théla diyóre. Enti amottu Amerikaye de asé Iranore théla diyóre. Tomáca só onora dekór. Homottú de asé ceasefire gorér tará. Boithok gorér, larái tiya gorér bolla. Enti goré, onti de dui din bade abar maramari cúru. Ehón zobordos maramari soler. Te enti ar abbar Raciya de asé, Cina théla diyóre, Iranore théla di, enti Amerika loi bazai di. Tar dekí de larái ibá no tiyaibo. Onti zendilla Ukraine de Raciya larái no tiyar, enti Iran de zibá cúru óiye Amerika loi ibá no tiyaibo. Toi mazóttu duk faibo de hín de asé musolman dec ól, enti Middle East óite, enti Bangladec óite, óto de duk faibo de ítara dehá zar. Tóile iín beci age zai, tátiya kabba sai, endilla cúruwat dóilla endilla mikká lager, Allah hefazot gorouk. Onora buzí faro, hálot iín saiyóre, mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, Allah hefazot gorouk. Rohingyar mosola hál no óite de asé, iín de asé, dekí de, aró beci dhoóñr fosad óiye de duniyar maze endilla dehá zar. Iín tátiya kabba sai óibar de asé, cúruwat dóilla lager añáttu. Hálot beci hóraf, beci hóraf. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.